Un kunukero sintrópiko no ta nada otro ku un kunukero ku en bes di su enfoke ta riba kosecha so, e ta enfoká kon pa enrikesé su tera, kon pa hasi ku e kapital di su tera, e bida di su tera, e bira mas riku den tempu, en bes di keda bira mas pober, mas pober òf e tin ku keda pone mas mèst. Nos ta traha ku prosesonan natural pa hasi esaki di nan mes. Ku nos trabou no tin ku ta masha hopi mes, anto nos ta bai wanta mas tantu awa, nos ta bai pone mas tantu bida den nos suela, ku ta hopi importante. Pasobra e salú di nos kuminda ta kuminsá na un suela salú. Kema esei eigenlijk un kunukero sintrópiko ta focus riba dje pa traha kon naturalesa ta traha mas bien. Kema kopia kon sistemanan natural ta pasa, prosesonan natural, nos ta hinka esei den nos kunuku. Kiko ta e benefisionan pa pone den práktika kunukero sintrópiko, di tin un kunuku sintrópiko? E benefisio ta ku den tempu bo tera ta bai bira mas riku. En bes di manera nos tur konosé ku den nos área na Kòrsou, na Boneiru, nos islanan seku ku nos no tin hopi awaseru bon. Último aña awaseru a kai bon si e aña. Pero nos benefisio prinsipal ta pa nos por krea un mikroklima ku nos por krea nos berduranan na un manera muchu mas efisiente, ku nos por spara e awa, ku nos ta bai usa ménos awa, nos ta bai hinka mas awa den nos tera. Esei eigenlijk p'esei nos tin e kurso Ban Planta Awa tambe. Fechi ki mi a lanta riba un kunuku ku nos a planta hopi pinda, hopi bonchi, hopi pampuna. Anto awor aki e eksperensia ku mi tin ku e sistema sintrópiko ta ku mi ta mira kon e tera ku mi a lanta ta konosé fechi ki, mi ta mira kon e ta bes ta bira mas mihó den e último dos aña i mei ku mi tin ta traha riba e tereno. Anto esei ta pone ku Mi ta verdiep mi mes mas tantu den e sistema pa mi por krea un mihó kondishon. Anto ora mi kondishon ta e kondishon ku ta rekerí pa bo produsí efisiente, na e momentu ei mi e focus ta bai riba produkshon. Ke awor aki den dos aña i mei e focus a bai pa krea un mihó kondishon. Anto ora aki nos tin mas ku shen pal di banana, mas ku shen pal di fruta. Hopi yerba di Mombasa ku nan ta usa pa kabritu, kabai keseinan. E ta bira un sistema ku bo ta haña un diversifikashon di tur tipo di fruta ku berdura, kuminda pa bestia. Anto bo ta krea bo mihó tera manera Daniel ta bisa, anto bo ta krea hopi kuminda tambe. Ke men bo ta konsehá un kunukero ku ta bezig kaba pa switch ban na un kunukero sintrópiko pasobra e ta duna mihó resultado? Anto esei ta probá kaba. Paso e meneer ku a bin ku e idea aki a studia Ecological Science of Agriculture. Kimen ta un hende hopi sabí ku a sinta analisá e naturalesa. Anto e punto ku el a bin kuné ta ban imitá e naturalesa. Anto probá ta ku den un diversifikashon di fruta i berdura bo ta produsí mas ku si beivoorbeeld bo planta un vèlt ful na prementon ku bo ta warda kuater luna, pero den sistema sintrópiko for di bo promé luna bo ta kuminsá kosechá por ehèmpel radijs dos luna komkomber salada anto pa di kuater luna Awor bo ta kosechá bo pimentòn. Ke men di e konseho ta ban kambia awor pasobra esaki ta e futuro di tur e islanan den Karibe. E promé dos dianan ta bai ta dia di teoria kaminda nos ta bai pasa over di e prinsipionan ku nos ta usa den plantamentu sintrópiko. Anto e otro dos dianan nos ta bai hasi un práktika kaminda nos ta bai praktiká tur kos ku nos a siña den e lèsnan di teoria nos ta bai hinka nan den práktika riba un pida tereno kaminda nos ta bai implementá tur e procesonan cu nos cu Daniel a papia di dje, nos ta bay implementa nan riba un pida tereno pa asina nos por duna Magazina di Rey tambe un cunucu sintropico cu nan por disfruta di dje. Duna nos tog un hint, un idea kico asina ene lo bay siña? E lo bay siña con, laga nos bisa con pa bo drecha su tera, ke men con pa bo fertilisa bo tera, duna bo tera mas bida, duna bo tera mas material organico, mas bida den dje, anto ki mata bo tin cu usa banda di otro, kiko ta pas banda di otro, kiko si ta para bon banda di otro, etcetera. Ke men nan ta bes mira kon bo ta set up un kunuku a base di e prinsipionan sintrópiko.